Jumanakaw wali suma nayraqatarwa yanapt'apxaraktawa amayuña. Say. Kawsan jilatanaksar kullakanaksar, ukhamat arunt'atäta jilat. Nayan sutixaxa Mario Gabriel Aduviri, provincia Arumatatwa, presidente, jichhaxa presidente de las víctimas de las dictaduras militares, ukhama irnaqast khitinakatixa nanakaxa, aka Barrientopacha hasta García Mezcamax Banzera wal thurkatawayapta. Uka maranakarakiwa, mä jach'a bloqueo de caminos, primer bloqueo de caminos utjana, del 25 al 29 de enero. Ukanxa nayaxa p'iqichawarakta uka bloqueonaka. Utjarakinwa jilatanak jiwartaxapxiwa llakimpi ukham seguir wali chachanakan thurkatirinaka, Teodomiro Rengel Huanca, Julio Tumiri Apaza de Pacajes, Policarpio Poma, provincia de Los Andes, Estanislao Poma, Omasuyos. Omasuyos, Daniel Rojas de Omasuyos, Daniel Calle de Aroma, walja jilatanakut, ukhamat thurkatatanxa, pero jiwasanakaxa, ukanxa, Cochabamba ukhamarakinwa, mä jilatanakaxa, ukham thurkatarakinwa. Feliciano Montoya satanwa mä jach'a mallku, ukanxa Tolata ipisan ukan jiwarawi, militaranaka jiwarawapxiwa, 46 jilatanak quechuanaka. Barrientos, ukaw, jani, jani, khitis. Banzera uk jiwaray. Banzera. 1974, uka primer bloqueonxa uk jiwaraychix. Jichhaxa, nanakaxa, Ayo Ayo, Patacamaya, Jatuquira, Lahuachaca, ukan wal unuqtasipta, bloquear, primera vez, janiw nayra bloqueo utjkänti. Ukatxa, Lahuachacampit, Ayo Ayompitxa, 50 jilawa, aka La Pazar apanitaxi, preso. Preso. Ukat takapxi, nujapxi, ukhamarak yaqha heridonak utjän, ukanak jani cuentatäkiti. Jichhaxa ukaxa, directo ya está, Dirección de Orden Política, DOP, ukaru apantapxi, ukatxa Achucallaru, Casa de Piedra ukaru. Yaqhipanak Viacharu aparixapxi, Chunchukuru, yaqhipanakxa, Casa de Seguridad, Pach Ministerio de Gobierno, ukhamaraki Dirección de Orden Político, nayas ukankayätwa, pero nayarux qhipat katupxit, janiw uka uratu, uka urpachax katkapxitut. Jichhaxa, nayanakax sañ munapta, aruntaptwa, wali jallallt'apxarakta, uka familianakpar, uka jilatanak jiwarata, ukanakaxa, bloqueo de camino, chachjam thurkatatäk Banzer dictadura ukax. Ukhamaraki, aruntatapta jilatanaka, khitinakatix nayamp chika bloqueo de caminos qallptan jumanakampi, junto, provincia Aroma, provincia Omasuyos, Los Andes, Ingavi, ukham, thakhiya jak'ankirinaka, thiyat jumanaka yatiptaw sum. Ukat jichha aksarwa bloqueo de caminos, ukat jichha waljaxi bloqueo de caminos cuando Natuch, cuando García Meza, ukhamanaka thurkatatax cuando ya está Goni Sánchez de Lozada apsutaxarak con bloqueo de caminos, Yanine Áñez apsutarak con bloqueo de caminos. Jichhaxa, sañ munta. Aka bloqueo de caminoxa, nanaka, chiqpachas p'iqiyaptwa, p'iqichapxaraktwa, wali carcelanakankapaxayätwa, yaqha markanakar alichpatarak ukhama. Confinado, ¿no? Confinados, ukhamaraki, García Mezampis ukhamakipinïkänwa. Jichhax nanaka sañ munapta. Aka bloqueo de caminoxa, yapuchirinakanxa, mä armakiwa. Janiwa kunas utjkiti. Obreronakaxa, sayt'apxaspay. Ya paro indefinido, ukanak. Sueldan, saykatapxaspay ukampix. Pero aymaranak quechuanakax yap luririnakax kunampis saykatañäni. Bloqueo de caminos uka sapaki utjchix. Ukampi ist'astana, ukampi saykataraktan gobierno sañpatak ya kuna obranak churapxämawa, kuna derechonak churapxarakimawa, ukhamatrak jikxattana Estado Plurinacional de Bolivia uksa. Jichhax, aka presidentempi uka diputadonakamp senador Carlos Alarcón especialmente, jupanakaruxa bloqueo de caminompi democracia jikxatapta. Ukacha bloqueo de caminompi jikxatkasaxa, jichhax jupanakaxa, uka pachpa nana contra, jichhax jiwas contra, sayt'añ munxi, y leyinakxa, yas apsuñ munxi contra bloqueo de caminos. Jupanaka wiñayawa, uka parlamentonxa jichhax aymaranakar, qhichwanakar jisk'anchasa, ukaruki yasta jupanakax eternización munxapxi, ukaw jach'a anuali, ukaruw thurkatañcha, jichhaxa, sayt'ayañcha uka bloqueo, ley de antibloqueo de caminos ukaxa. Janipiniw jiwasaxa dejasksnati. Saykataskakiñäniwa, jiwarayst pasay, pero saykatañäniwa jilata. Waliki, a ver, Jilata Mario, jiwasax ukhamaxa wakist'añarakispawa, akhamapi jilata, mayni jilata utjänxa, Víctor Uriarte Riqueza. Jupax siwa, aka q'aranakax jiwasxat qillqi siwa, walinak, jan walinak. Pero jiwasaxa, jupanakxatxa qillqarakiñän siya. Entonces, jiwas tuqit qillqir jan utjkitsi. Uno, ¿no? Dos, jupanaka akham leynak apsunixa, jiwas contra sañäni, jilata Mario. Pero jiwasaxa, jupanak saykatañtik ley wakist'araksnay, ¿no? Jupanakaxa libre. Jiwas kast aymaraxa, juchanïksnas ukham yast leyimpixa, ya no q'al amuljata. Ukham, uka amuyusti kunjamasa walispati janicha, jilata Mario, kunjamsa? Ukataki anchitaxa lup'itaski, ukat saraktanxa parlamento, diputadonak, senadorak, janiw jiwasaruxa, jiwasa sayt'xiti, jiwasa contraxiwansa. Ukatwa mä machaqa parlamento, Asamblea Popular, uka aymaranakat, qhichwanakat, tupi guaraní taqpacha, aka originario markanakatxa, mä Asamblea Popular, jamaw saykatañtakix lurañsa. Qillqirinakasa, jiwasan ley qillqirinakasa, historia luririnakasa, qillqapxañparakiwa q'aranakata. Jiwasax Evo Morales sapxi, violador, violador sas. Jupanakaxa, jiwasan awichunaksaru, jiwasan kullakanaksaru, sirvientanakarus, khitinakatsaw nayranakax violapxän 180 años, 180 marawa, jiwasanakarux violawayista, ukat jan sachkapxit. 20 años han robado, 20 años, jupan lunthatanakax, q'ala qurinak, qullqinak apsusipx España markaru, hasta mä puente lurañkama, aka 533 maraxi, 533 años. Ukhaw, Españanak puritichakamaxa, sigue lunthatäkipx. Rodrigo Paz jichhaxa asiwa. Q'ala gratis churañäni a empresas transnacionales, akar jutapxañpatak. Mayampi lunthatasiñ munaskaki, walk lunthatasiñ, jiwasar q'al pobrechañ munisti. Ukatwa sañ munta, chachjam sayt'añäni, mä wawjamaki, thurkatañäni. Mä qawqhari jiwaychistanis. Janiw taqi jiwaykanita. Waranqa, waranqa millonätan jiwasax kunamti siskän Tupac Katari ukhamätan. Chiqpachan jilata, anchitaxa wali colertat, wali rabiatat nayax. A ver, jilata Mario, janiti jumanakax mayipxasan mä indemnización, sas mä daños y perjuicios, akataq, akha jilanakawa, jiwarayata, torturado, confinado, yast jumanakaxa, resarcimiento de daños y perjuicios, uk phuqhapxañamaw, sas mayipxasmasti? Nanakaxa mayipxtxay. Carlos de Mesa uka presidentexa, resarcimientoxa ley dictawiwa. Ukat qhiparuxa, jani resarcimiento achichkam nana cuentakapti. Pero khitinakatix subprefectonakäkäna, khitinakatix q'ara llunk'unakäkäna, uka militaranakan llunk'unakapaxa, uka cocainirunaka, ukhamanak, ukanakaxa resarcimiento k'ansas katuqawayxapchix. Nanakax janixay, chiqpach thurkatirinakäkä anchitkam uñtkapti kuna resarcimiento kunsa. Nanakatakix janiw ley utjkiti. Janipiniw utjkanisa, janitix aymaranak, qhichwanak chiqpach apnaqkañän ukax. Evo Moralesax q'aranakan apnaqatakïchani, ukatwa q'al amult'asirakix, ukat manqharux aynat'ix. Juparakiw kallkatawi, aka Luis Arce Catacora ukarusa, ukat anchitax ukhamarus purtanxa. Aymaranakax mayakiw sayt'asinsa, qhichwanakax mayakiw sayt'asinsa. Evo Morales mä aymarar jan ukax mä qhichwaruy gobierno katuyawayañapaspax. Ukay, ukay, pero satächixay markax. Jichhaxa, aunque sunsukpas kunakpasa, David Choquehuancaru jichhaxa katxaruwixat qhipa, jumat ukxarux, jupaxa, jan kasasa aka ampliador, jan kasawa Argentina jawsas uka Carlos, Luis Arce Catacoraruxa kallkatawix. Jichhaxa, kunamanktansa. Q'aranakax q'alpun amuljañ munaski, jichhakuchax janiw sayt'asknati, ukhamax sayt'aski. Waliki, waliki. Chachjama. Waliki jilata Mario Gabriel. Pachakixarakitanaw, a ver, ukhamaxa qhip qhipa arunak arst'awayañäni. Ya, walikiwa nayaxa, qhipa arunakan sañ muntwa, amuyt'asiñäni estado de emergencia y estado de alerta acuerdo kaysaruxa. Si jupanaka uka leyta ya está, mayamp apsupxani Senadonxa, bloqueo general de caminos, urgente. Ukawa anchitaxa wakisi jawsaña jumanakaru taqpacha jilatanak, COB, Central Obrera Boliviana, Federación Tupac Katari, Confederación Única, ukanakaru arunt'atätawa, askipanay luncha utarakiñäni jilata. Waliki, jallalla, jallallt'añäni jilata Mario Gabriel Alavi juparu, provincia Aroma tuqitwa jupax purt'aniwayi, jilata kullaka pachakixaraki ukhamax wakichäw akar tukt'awayaña, lunes jayp'u kutt'asinkañäni, waliki.